สังขารด้านโลกขันธ์มันอยู่ในช่วงปัจฉิมวัยวัยที่ถือว่าเป็นวัยเสื่อมสภาพ เป็นมนุษย์เป็นได้เพราะใจสูงเหมือนหนึ่งยุงมีดีที่แววขนถ้าใจต่ำเป็นได้ชักเพียงเป็นคนย่อมเสียทีที่ตนได้เกิดมาขอเจริญพรเจริญธรรมเจริญสุขแต่ทุกท่านเรามีส่วนมาเดินตามรอยของพระอริยเจ้าเดินไม่ใช่เดินด้วยเท้าแต่เดินในรูปแบบของการฝึกฝนการกระทำการฝึกฝนก็เป็นส่วนหนึ่งเรียกว่าการปรับปรุงให้มีส่วนของความเหมาะสมจะต้องอาศัยการมีส่วนของการฝึกฝนเหมือนเราจะต้องพร้อมอยู่เสมอวิธีการของบุพการจารย์หรือวิธีการของพระโพธิสัตว์พระโพธิสัตว์ก็เป็นชื่อของผู้แสวงหาแนวทางเพื่อความหลุดพ้นแนวทางของความเป็นอิสระท่านก็ไม่ได้หาจากพื้นที่อื่นหาจากการมีส่วนกับการฝึกตัวเองวางตัวเองปรับตัวเองคือปรับให้มีส่วนอยู่ในสภาพที่เหมาะสมไม่ให้เกิดความรู้สึกในรูปแบบเรียกว่ามีความวิตกกังวลดำรงอยู่ด้วยความว่างคือไม่มีอะไรเรื่องอดีตมันก็ล่วงไปแล้วเรื่องอนาคตมันก็ยังมาไม่ถึงดังนั้นท่านจึงมีส่วนของการปรับตัวในอยู่ในรูปแบบของการกำหนดรู้เราก็เรียกว่าตั้งกายให้ตรงขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้ายดำรงสติไม่พะวงเรื่องอดีตไม่กังวลเรื่องอนาคตและก็มีส่วนบังคับไม่ให้ลุกอำนาจอันมีส่วนกับโลกธรรมตำนองนี้ฉะนั้นเราก็มาฝึกดูกันบ้างอุปกรณ์ของเราก็มีพร้อมร่างกายถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของอุปกรณ์ไม่ได้พิกลพิการอะไรเป็นส่วนของธรรมชาติที่เราจะต้องยอมรับตามมีตามได้และก็ปรับตัวกำหนดดูกำหนดรู้ภาษาหลักท่านเรียกว่าอารมณ์ให้เกิดความสงบใจภาษาหนึ่งก็เรียกว่าอานาปานสติเยจิตตังสัญญาเมสันติ
หมกขันติมาลพันธนาตามดูจิตระวังจิตของตนคนนั้นจะพ้นจากบ่วงของความผูกพันเรียกว่าบ่วงของมารเรามาตั้งสติกำหนดดูไม่มากใช้เวลาแค่ครั้งแรกไม่คุ้นเคยแต่มันก็มีอาการอยู่บ้างแต่ก็ฝืนหน่อยเหมือนกับเรานั่งขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้ายตั้งกายให้ตรงเพราะร่างกายก็มันก็มีส่วนเราก็ตั้งสติกำหนดว่านี้คือส่วนหนึ่งของโลกของสิ่งที่เราถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของสัตว์โลกร่างกายเป็นส่วนประกอบของสัตว์โลกที่มีส่วนของความมีวิญญาณครองเราก็มากำหนดลมที่เป็นส่วนประกอบลมหายใจนี่มันเป็นกระบวนการของอวัยวะที่ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของการทำหน้าที่ลมหายใจเราก็กำหนดดูกำหนดรู้ลมหายใจออกยาวลมหายใจออกสั้นทำนองนี้ลมหายใจเข้ายาวลมหายใจเข้าสั้นเพื่ออะไรเพื่อให้ตะล่อมเข้ามาอยู่ในรูปแบบที่เรามีส่วนเพื่อจะได้กำหนดดูว่าส่วนประกอบที่ถือว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งของสัญญาอารมณ์มันก็จะมามีส่วนปลุกเร้าและก็มีส่วนชักจูงเหมือนเรานั่งอยู่ที่นี่ถ้าเรานึกถึงพื้นที่ที่เราเคยเกี่ยวข้องเราก็รู้จักเลยว่ามีอะไรบ้างอยู่ในที่นั่นนี่การงานก็เหมือนกันที่เรามีส่วนดำเนินการเป็นอยู่พอนึกถึงเรื่องอย่างนั้นมันก็มีส่วนดังนั้นเราก็สลัดมันออกเสียกำหนดอยู่ในรูปแบบไม่มีอะไรเป็นของตนจำต้องละสิ่งทั้งปวงไปคือทำความสะอาดคล้ายๆกับเราอยู่ในพื้นที่ที่เราจะต้องมีส่วนเราทำความสะอาดพื้นที่มันสกปรกมันมีสิ่งไม่เหมาะสมเราก็มีการจัดการทำให้มันสะอาดอันนี้ก็คล้ายๆกันทำจิตให้มันสะอาดทำความรู้สึกไม่ให้เกิดความรู้สึกเรียกว่าวิตกกังวลอยู่ในรูปแบบของผู้มีเอกคตาอารมณ์คำว่าเอกคตาอารมณ์เหมือนกับเราอยู่ในรูปแบบเห็นลมหายใจเข้าเราก็รู้จักว่าลมหายใจเข้าลมหายใจออกเราก็รู้จักว่าลมหายใจออกแต่คอยระมัดระวังเพราะสิ่งที่มันมีส่วนมาบดบังนั้นมักจะมีส่วนมามีส่วนทำให้เรานั้นเกิดความรู้สึกลืมกิจลืมการงานที่เราตั้งพระพุทธองค์หรือพระโพธิสัตว์ที่เรามักให้การสรรเสริญกันท่านตั้งใจอย่างไรท่านตั้งสติของท่านอย่างไรมโนปณิธานที่ท่านตั้งไว้นั้นไม่มีใครที่จะคิดอย่างนั้นคนเราอาจจะไม่คิดว่าส่วนประกอบเหล่านั้นเลยแต่พระองค์ท่านนั้นเอาส่วนประกอบเหล่านี้มาเป็นส่วนประกอบถ้าเรียกว่าแม้แต่เลือดเนื้อเอ็นกระดูกมันจะเหือดแห้งไปก็ตามทีทำนองนี้แต่พูดง่ายๆก็บอกว่าหมดวาระ
หมดสภาพคือคลายความรู้สึกต่างๆในรูปแบบไม่มีความรู้สึกว่ามีอัตตาตัวตนความสำคัญที่มันเป็นส่วนหนึ่งของเครื่องหน่วงเหนี่ยวของเครื่องผูกพันมันมีส่วนมานี้คือมันก็มักจะพูดว่านี้คือเรานี้คือของเรานี่ตัวของเราทำนองนี้แต่ท่านมองในแง่ว่ามันหมดวาระมันหมดสภาพไม่มีอะไรเป็นของตนเป็นแต่ส่วนหนึ่งของธรรมชาติเขาทำหน้าที่ทำนองนี้ก็วางตัววางตนอยู่ในรูปแบบไม่วิตกกังวลมีอารมณ์ที่สะอาดมีจิตใจที่เรียกว่าเยือกเย็นจิตใจที่เยือกเย็นอารมณ์สะอาดมันทำให้เกิดความรู้สึกมีความสุขภาษาพระท่านเรียกว่ามีความเอิบอิ่มความเอิบอิ่มเนี่ยมันไม่ต้องมีต่อเติมอะไรมันพอมันมีความรู้สึกพอคล้ายๆกับเราทานอาหารอิ่มนี่แหละเราทานอาหารอิ่มถึงเขาจะเชื่อเชิญให้ทานอาหารบอกว่ามันประณีตมันมีคุณค่าเราก็บอกว่าพอแล้วทำนองนี้เพราะมันไม่มีอะไรต่อเติมอันนี้ก็เป็นส่วนประกอบถ้าเกิดความรู้สึกในรูปแบบของความเอิบอิ่มปัจจาระท่านเรียกว่าปีติปีติอยู่อย่างมีความรู้สึกเหมือนไม่มีอะไรอยู่ในรูปแบบของความรู้สึกเรียกว่าสะอาดปราศจากทุกข์โทษไม่มีทุกข์ไม่มีโทษมันก็มองตัวมองตนในรูปแบบมีความรู้สึกเรียกว่ามีความรู้สึกหนักแน่นเรียกว่ามีสมาธิภาษาหนึ่งก็เรียกว่าสมาธิมีความตั้งใจอย่างหนักแน่นมั่นคงไม่หวั่นไหวพระองค์ก็นั่งอยู่ในพื้นที่ที่เรียกว่าเป็นส่วนประกอบของโลกธรรมทำนองนี้แหละเราทั้งหลายก็คงจะได้เคยศึกษากันมาบ้างเกี่ยวกับระบบเรียกว่าประวัติก็ได้ตำนานก็ว่าได้ท่านบอกว่าพระองค์ได้อาศัยการนั่งทับเรียกว่าเครื่องปูลาดเครื่องปูลาดนั้นก็เป็นหญ้าปุกุสะหญ้าของคนตัดหญ้าแล้วก็นำมาถวายท่านก็ไม่มาก8 กำมือตำนองนี้แหละคำว่า8 กำมือนั้นมันเป็นส่วนหนึ่งของธรรมเรียกว่าธรรมเป็นเครื่องครอบงำธรรมเป็นเครื่องครอบงำท่านเรียกว่าโลกธรรมเราก็มักได้ยินได้ฟังกันอยู่โลกธรรม8โลกธรรม8มีอะไรบ้างอันก็บอกว่าเมื่อมีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศมีสรรเสริญนินทามีสุขมีทุกข์ถ้าสรุปแล้วก็อยู่ในรูปแบบของความรู้สึกของความทุกข์ทั้งนั้นเพราะที่เราว่ามันมีสุขนั้นมันเป็นส่วนประกอบของสิ่งเจือปนเรียกว่าสุขแบบปกปิดเพราะมันเป็นส่วนอย่างนี้ฉะนั้นพระอริยเจ้าหรือผู้เห็นโทษเห็นภัยในวัฏฏะสงสารท่านยังพูดว่ามีแต่ทุกข์เท่านั้นเกิดขึ้นท่านก็มองอย่างนี้แล้วก็มีแต่ทุกข์เท่านั้นดับไปท่านก็มองในแง่อย่างนี้ท่านจึงเห็นว่าไม่มีอะไรมีแต่ส่วนที่มันเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งแปลกปลอมสิ่งแปลกปลอมที่มันมีส่วนมาบดบังท่านก็มองอย่างนี้มองด้วยสติเหมือนกับเรากำหนดลมหายใจนี่แหละเรากำหนดลมหายใจเข้าเราก็รู้จักว่าลมหายใจเข้า
เรากำหนดลมหายใจออกเราก็รู้จักว่าลมหายใจออกลมหายใจเข้ายาวลมหายใจออกยาวตำนองนี้เราติดตามอยู่ในรูปแบบไม่พะวงเรื่องอดีตเรื่องอนาคตความรู้สึกบางอย่างอาจจะมีส่วนเปลี่ยนแปลงได้เกิดความสลดสังเวชไปในลักษณะอย่างนี้เห็นว่าส่วนประกอบต่างๆนี้เป็นส่วนทำให้เกิดความรู้สึกในรูปแบบของความลุ่มหลงเรียกว่าจนเป็นส่วนให้เกิดความรู้สึกมีส่วนสำคัญว่าเป็นตัวเป็นตนว่าเป็นเราเป็นเขาทำนองนี้เราก็มามองโลกมองอารมณ์ต่างๆในแง่กายในแง่วางความรู้สึกของเราจะสงัดจากความยินดีภาษาท่านเรียกว่าองค์ประกอบของพละหรือกำลังภาษาท่านเรียกว่าสมาธิหรือบางครั้งบางคราวท่านเรียกว่าญาณหรือฌานทำนองนี้ญาณคือความรู้ฌานก็หมายถึงการแท้งไม่ได้ไปไหนอยู่ในรูปแบบอย่างนี้มันก็มีส่วนทำให้เกิดความรู้สึกทำนองนี้ความรู้สึกมันสงัดมันละเอียดมันก็อยู่ได้อย่างเรียกว่ามีความรู้สึกมีความเอิบอิ่มและก็มีลักษณะเรียกว่ามีเหมือนอยู่ในพื้นที่ไม่มีอะไรมามีส่วนบดบังผูกพันยึดถือมันก็กลายเป็นความสงัดประเภทหนึ่งขึ้นมาเรียกว่าอุปธิวิเวกภาษาพระสงัดแล้วจากความยินดีทั้งหลายจะเรียกว่าสงัดแล้วจากอกุศลธรรมทั้งหลายอกุศลธรรมก็พอที่จะรู้จักกันได้ว่ามันคืออะไรมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่มันเป็นความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นกับจิตที่เราเรียกว่าเป็นส่วนหนึ่งของเครื่องผูกพันเครื่องบดบังภาษาก็เรียกว่าความอยากเป็นวัตถุกรรมบ้างเป็นกิเลสกรรมบ้างทำนองนี้มันก็ไม่มีความรู้สึกในส่วนประกอบเหล่านั้นเรียกว่าอุปธิวิเวกไม่ได้ยินดีไม่ได้ยินร้ายว่าความยินดียังเป็นส่วนท่องความพอใจก็ยังเป็นส่วนไม่สมบูรณ์ก็มองดูกันอย่างนั้นเห็นว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่น่าปรารถนาเป็นสิ่งที่มีส่วนมามีส่วนน่วงเหนียวเจือปนเราก็กำหนดตนอยู่ในรูปแบบของผู้ตื่นการมีส่วนกับผู้ตื่นนี้ต้องอาศัยการสังวรสำรวมเพราะเราจะนั่งอย่างเดียวก็ไม่ได้ร่างกายอันเป็นส่วนประกอบของด้านรูปขันธ์มันมีส่วนเกี่ยวกับอริยบทอริยบทคือการเปลี่ยนแปลงนั่งก็มียืนก็มีนอนก็มีเดินก็มีทำนองนี้ยืนเดินนั่งนอนเราฝึกสติในรูปแบบสำรวมทางอายตนะภาษาเรียกว่าสำรวมคือการฝึกสติ ฝึกสติสำรวมตาได้เห็นฝึกสติสำรวมหูได้ยินได้ฟังทำนองนี้ตาได้เห็นเกิดอะไรเราก็พอที่จะรู้จักกันได้เกิดความรู้สึกในรูปแบบโลกธรรมนั่นแหละมียินดีพอใจมีความไม่พอใจอยู่ที่ตรงนั้นเพราะสภาพอย่างนี้มันเป็นกิริยาของผู้เยาว์ป่าช้าก็เป็นเด็กนั่นแหละ
เราก็เรียกว่าเป็นเด็กเด็กยังช่วยตัวเองไม่ได้ต้องอาศัยพึ่งผู้ใหญ่อย่างน้อยก็พึ่งบุพการีผู้เป็นพ่อเป็นแม่ตำนองนี้แล้วบอกเด็กมันก็มีหัวเราะร้องไห้ตำนองนี้ถ้าหัวเราะก็ยินดีถ้าร้องไห้ก็คงจะอยู่ในรูปแบบตรงกันข้ามฉะนั้นท่านจึงแนะนำในรูปแบบให้ข้อมูลเป็นเบื้องต้นในขั้งแรกท่านบอกว่านี้เป็นส่วนหนึ่งของการเป็นอยู่การเป็นอยู่ของผู้มีฝ่าในดวงตาเรียกว่าปุถุชนปุถุชนคนยังไม่สมบูรณ์ก็อยู่ในรูปแบบอย่างนี้เขาจะมีลักษณะยินดีเขาก็เห็นว่าเป็นสิ่งที่น่าปรารถนาถ้าสภาพที่ตรงกันข้ามก็บอกว่าเป็นสิ่งที่ไม่น่าปรารถนาจะมีลักษณะอย่างนี้ภาษาท่านจึงเรียกว่าสุขหรือทุกข์ทำนองนี้สุขทุกข์นั้นมันเป็นระดับหมอกเมฆเหมือนกับบรรยากาศโลกเรานี่แหละบรรยากาศที่โลกเราอยู่เรียกว่าโอกาสโลกคือแผ่นดินมันมีชั้นบรรยากาศชั้นบรรยากาศบนผิวดินบรรยากาศบนเปลือกโลกตำนองนี้มันก็มีหมอกเมฆมามีส่วนบดบังถ้ามันห่างไปกว่านี้มันก็เป็นสภาพว่างเป็นสภาพไม่มีอะไรแม้แต่เรียกว่าออกซิเจนก็น้อยลงตำนองนี้อันนี้ก็ต้องดูอย่างนั้นดังนั้นความรู้สึกต่างๆที่มันเป็นส่วนอย่างนี้เราก็กำหนดอย่าไปมีส่วนสำคัญยินดีก็สักว่าในรูปแบบของการวางการปรงลักษณะมีสติท่านเรียกว่ากำหนดเวทนากำหนดเวทนาสุขทุกข์นี่แหละความสุขก็เป็นความพอใจเราก็เรียกว่าสุขเวทนาถ้าความรู้สึกตรงกันข้ามเราไม่ชอบเราไม่พอใจก็เป็นทุกขเวทนาสุขเวทนาทุกขเวทนาเป็นระดับของผู้เยาว์เป็นระดับของปุถุชนเขาจะมีส่วนทำกันในรูปแบบอย่างนี้ใช้กันในรูปแบบอย่างนี้ฉะนั้นเราในฐานะมีสติกำหนดวางยินดีก็เป็นแต่สักว่าธรรมลมที่มันเกิดขึ้นกับจิตแล้วก็มีส่วนของการคลายด้วยการวางการปรงหรือการเสียสละภาษาเราก็เรียกว่าการให้ทานคำว่าให้ทานคือการวางการปรงให้ทานที่ถือว่ามันเป็นส่วนหนึ่งที่เราอยู่ในสังคมเช่นอภัยทานทำนองนี้แหละคนเรามันต้องมีความบกพร่องผิดพลาดไม่ใช่ว่าจะต้องมีลักษณะไม่มีอะไรเลยมันก็มีเรื่องดีบ้างเลวบ้างเป็นธรรมดาเราทำให้เราพอใจบ้างไม่พอใจบ้างแต่เราก็ต้องรู้จักเตือนตัวเองเหมือนเราอยู่ในสังคมถ้าเรามองเขาไม่ดีมองเขาในลักษณะไม่พอใจมันก็ทำให้เราขุ่นเคืองเขาไม่ดีอยู่บ้างช่างหัวเขาต้องคิดอย่างนี้จงเลือกเอาส่วนที่ดีเขามีอยู่ยังพอเป็นประโยชน์บ้างกับโลกยังน่าดูแต่ส่วนที่ชั่วจะไปรู้ของเขาเลยวางตัววางตนอย่างนี้จิตมันสงบอารมณ์มันสบายมันคลายความร้อนมันถอนความเมายังทำให้เราอยู่ในรูปแบบมีความสงัดเรียกว่ามีจิตตวิเวกมีจิตที่สะอาดมีอารมณ์ที่สงบมันเป็นการเป็นอยู่ที่เรียกว่าจิตใจสูงตามนองนี้จิตใจสูงจิตใจมีความเอื้อเฟื้อมีการแสดงออกในรูปแบบไม่ขัดแย้งเหมือนเราอยู่ในสังคมนี้แหละ
ถึงจะหลากหลายแต่ก็มองว่าคนเรามันไม่มีอะไรแตกต่างกันเป็นญาติกันทำนองนี้จะอยู่ในพื้นที่ไหนของมุมโลกถึงจะแตกต่างเรื่องสมมติภาษาแต่สัจธรรมของความจริงนั้นไม่มีอะไรแตกต่างกันเลยก็มองอย่างนี้มันทำให้มีน้ำจิตใจกว้างจิตใจสูงทำนองนี้แต่จิตใจสูงมันก็เบียดเบียนกันไม่ได้มันก็ทำลายกันไม่ได้มันมีแต่มีส่วนอยากจะให้มีความรู้สึกมีความสุขทุกตัวหน้าจึงได้มีส่วนแนะนำหรือเสียสละเราก็คงจะได้รู้จักว่าจิตที่พระองค์เมื่อท่านได้มีส่วนของการพัฒนาตนยกตนพ้นไปจากสภาวะที่มีส่วนห่อหุ้มท่านก็เห็นว่าคนเรานั้นยังมีส่วนมีความรู้สึกยังเป็นประโยชน์ท่านจึงมีน้ำจิตน้ำใจเสียสละมีเมตตาธรรมแนะนำสั่งสอนให้รู้จักคุณค่าอันเป็นส่วนหนึ่งของคุณความดีอันมีอยู่ในพื้นที่ที่ทำนองนี้ก็ไปจากความมีน้ำใจอย่างนี้เรียกว่าคุณของพระพุทธเจ้าคุณของพระพุทธเจ้าไม่ใช่ร่างกายร่างกายมันมีขีดจำกัดมันมีโปรแกรมจำกัดอายุของท่านเราก็ได้ยินได้ฟังกันอยู่ไม่เกินเรียกว่าไม่เกินนั้นมันก็มีส่วนเสื่อมสภาพอันนี้ก็เห็นกันอยู่แต่ส่วนที่ถือว่าเป็นความดีนั้นเรียกว่ายังมีส่วนเป็นประโยชน์ท่านจึงได้มีส่วนแนะนำสั่งสอนให้เราได้รู้จักว่าอะไรมีคุณเราจะได้ส่งเสริมอะไรมีโทษเราจะได้มีส่วนเลิกละมันก็เป็นส่วนประกอบอย่างนี้อันนี้ก็ต้องคิดกันดูบ้างฉะนั้นการกำหนดเพื่อให้เกิดความรู้สึกในลักษณะมีพละมีกำลังอย่างที่ได้ให้ข้อคิดมาในรูปแบบมีสติกำหนดรู้ดูให้ออกบอกให้ได้ใช่ให้เป็นทำนองนี้เลยดูแล้วก็มันเข้าใจมันก็ต้องรู้จักเลยเหมือนเราเกี่ยวข้องกับสิ่งที่มีโทษโลกธรรมมันมีโทษแต่ว่าเรารู้จักวิธีเกี่ยวข้องมันก็มีคุณเป็นประโยชน์เหมือนไฟให้แสงสว่างไฟในการทำอาหารให้เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพร่างกายมันล้วนแล้วแต่เป็นของร้อนเราก็บอกว่ามีอันตรายแต่เรารู้จักวิธีใช้ไฟมันก็เลยมีคุณอันนี้ก็คล้ายๆกันแต่นพรมีสติสัมปชัญญะอันประกอบไปด้วยความรู้เห็นตามความเป็นจริงท่านจึงมีการเป็นอยู่แบบปราศจากทุกโทษไม่มีภัยไม่มีเวรเพราะจิตของท่านอารมณ์ของท่านสะอาดเรียกว่าจิตสะอาดปราศจากความโกรธทำนองนี้ไม่มีความโกรธไม่มีความร้อนเหล่านี้มันเป็นความร้อนภายในท่านเรียกว่าอัคคีเหมือนกันราคะคีโทสะคีโมหะคีไฟคือราคะไฟคือโทสะไฟคือโมหะนี้มันเป็นอันตรายเป็นที่มาของเวรและภัยก่อให้เกิดความรู้สึกในลักษณะเรียกว่ามีไฟเฉพาะหน้าอันนี้ก็ต้องคิดต้องนึกแต่พระองค์ท่านนั้นปราศจากแล้วถึงเขาจะมีความไม่พอใจจะรังเกียจถึงกับว่ามีการให้ในรูปแบบฉาบแช่งท่านก็อยู่ในรูปแบบไม่ยินดีไม่ยินร้ายเรียกว่าเขาฉาบแช่งเขาไม่พอใจเป็นความทุกข์ของเขาเป็นความไม่เป็นอิสระของเขาท่านยังมีความเมตตาไม่ตอบโต้ถ้าไม่ตอบโต้เขาด่าเราไม่ตอบโต้เราอยู่เฉยๆเดี๋ยวมันก็ดับเองเดี๋ยวมันก็หมดเองทำนองนี้อันนี้ก็ต้องคิดดูนี่เป็นลักษณะหยิบยื่นในรูปแบบเรียกว่ามีน้ำใจ
เนียมใจที่อบอ้อมอารีมีเมตตาธรรมก็เป็นอย่างนี้อันนี้ก็ต้องคิดต้องนึกดังนั้นการมีการเป็นอยู่ในอริยบทเราจะต้องสำรวมตัวเองสำรวมตาเมื่อได้เห็นสำรวมหูเมื่อได้ยินได้ฟังเขาสรรเสริญก็อย่าว่าอะไรให้คิดดูให้ดีให้กำหนดดูให้อย่างแจ่มแจ้งนั้นเป็นความทุกข์ของคนอื่นผู้อื่นความไม่เป็นอิสระของเขาเราอย่าเข้าไปมีส่วนยอมรับถ้าเหมือนกับอาหารมีพิษนี่แหละอาหารมีพิษเขายื่นมาให้เราบอกว่ากินแล้วไม่สบายไม่เอาถ้าไม่เอาก็บอกว่ามันไม่ถูกกับสุขภาพเราพูดแบบง่ายๆอย่างนี้มันก็ไม่ได้มีอะไรมากเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรกับเราก็ต้องเข้าใจในการปฏิบัติตัวปฏิบัติตนดังนั้นเราอยู่ในรูปแบบโลกธรรมมันหลีกเลี่ยงไม่ได้มันเป็นธรรมประจำโลกอยู่แล้วเป็นสิ่งที่มีอยู่กับสังคมอยู่แล้วสังคมของเรามันก็มีความสัมพันธ์อยู่อย่างนี้ก็ต้องคิดดูให้รอบคอบพระองค์ก็อยู่ในรูปแบบสังคมเหมือนกันอย่างน้อยก็แต่การเรียกเหมือนการให้ข้อมูลในรูปแบบสมมติอาจจะแตกต่างกันไปบ้างแตกต่างกับสังคมที่เรามีส่วนสมมติกันเช่นสังคมของเราสมมติกันสังคมครอบครัวเราก็เรียกว่าสังคมมูลฐานสังคมองค์การสังคมชุมชนหมู่บ้านที่เราอยู่กันเป็นกลุ่มสังคมเมืองที่เราอยู่ในรูปแบบหลายหมู่บ้านมารวมกันแล้วก็เรียกว่าสังคมเมืองสังคมเมืองสังคมของพระก็เรียกว่าสงฆ์สงฆ์ก็หมายถึงหมู่หมู่ที่มีการอยู่ร่วมกันแต่มันก็มีองค์ประกอบสงฆ์ก็ต้องมีองค์ประกอบเหมือนกับองค์ประกอบของมันก็เป็นส่วนหนึ่งของคุณธรรมศีลสมบัตินี่องค์ประกอบมาเครื่องทรงเครื่องประดับศีลสมบัติอาจาระสมบัติมารยาท มารยาทของการมีส่วนนี่ก็ต้องมีส่วนประกอบตลอดถึงทิฏฐิความเห็นนี่ก็มีส่วนประกอบส่วนประกอบมีศีลสมบัติอาจาระสมบัติและก็ทิฏฐิสมบัติเหล่านี้มามีส่วนประกอบอยู่ร่วมกันอย่างน้อยถ้าเป็นส่วนก็สี่รูปถ้าเป็นพระก็สี่รูปสี่รูปก็ทำกิจอันเป็นส่วนหนึ่งของส่วนรวมได้เรียกว่าสงฆ์ก็เป็นอย่างนี้ดังนั้นท่านอยู่ในรูปแบบโลกวิทูรู้แจ้งซึ่งโลกก็อยู่ในรูปแบบผู้เห็นโทษเห็นภัยในการเป็นอยู่อย่างมีสติระมัดระวังทำนองนี้ก็จะทำให้เกิดความรู้สึกเรียกว่าปราศจากภัยเวรคนไม่มีภัยไม่มีเวรก็มีความสุขทำนองนี้อันนี้ก็ต้องคิดต้องนึกฉะนั้นในโอกาสที่เรียกว่าเป็นส่วนหนึ่งของพวกเราถือว่าความเป็นมนุษย์ถือว่าเป็นลาภอันประเสริฐก็พัฒนาพยายามพัฒนาอย่าถือว่ามันเป็นเรื่องอื่นมันเป็นเรื่องเป็นโอกาสเป็นโอกาสที่เราจะยกภาวะอันเป็นส่วนหนึ่งของคุณความดีเรียกว่าอริยธรรมธรรมอันยิ่งของมนุษย์ก็มีอะไรบ้างก็มีศีลสมาธิปัญญาวิมุตตินี่คือมันพ้น มันพ้นไปแล้วจากสิ่งห่อหุ้มไม่มีอะไรเป็นเครื่องห่อหุ้มมันก็เป็นส่วนบ่งบอกถึงความสงัดสงบอันนี้ก็ต้องนึกต้องคิดดังนั้นในโอกาสอาตมาก็ไม่มีอะไรมากแต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับการฝึกการหัดการประพฤติปฏิบัติของพวกเรานี่แหละถ้าเรามีส่วนของการฝึกฝนอบรมบ่มเพาะมันก็มีส่วนเป็นพละเป็นกำลัง
และก็จะได้รู้จักว่าคุณค่าอันเป็นส่วนหนึ่งของคุณความดีของความเป็นมนุษย์ก็จะได้มีความสมบูรณ์มากๆขึ้นดังนั้นวันนี้ให้ข้อคิดในรูปแบบของคำบอกเล่าก็เห็นว่าพอสมควรแก่การเวลาขอความอนุโมทนาและก็ยุติไว้แต่เพียงเท่านี้So this bodily form is reaching or has reached the last phase of my life. This is the age that has the feeling or expresses itself by decline in this bodily form. So we are human beings because we have a good mind, just like a peacock which has nice and beautiful feathers. Don't waste your life in this birth as a human being. Try to be the best human being you can be. May you all grow in blessings, grow in Dhamma, and grow in happiness. So we have come here and we are all following the path of the noble ones. And we follow this path not with our feet, but in our Dhamma practice, in the training and developing of ourselves, and in the Dhamma. So this training has part that we need to improve and develop ourselves to an appropriate level. We need to use this training of oneself. So the great teachers or the Bodhisattva gave us the methods that they practiced with. Bodhisattva here means a name for one who is searching for the path for the liberation of all suffering or to gain freedom. So it's not something somewhere else, but it's found within this training of oneself in the improvement and development of oneself to a state which is considered appropriate and good. When we can develop ourselves to this level, then we won't have any anxiety, worries or confusion about anything. We'll have a feeling we don't have anything because the past has already gone, the future has not yet come. So this is a part of change that we can see and a part of the development and improvement of ourselves. So we sit here and we develop and establish our minds with knowing, with mindfulness. We sit up straight,
Up the body is upright. We put our right leg on top of the left, our right hand in the left palm, and we put down any worries about the past, any worries about the future, and we try to get a control over this mind, not let it follow with the loka dhammas or the ways of the world. And so we here have already the resources that we need to practice with, to develop ourselves. Our body is good, we aren't disabled. The body is a part of nature which we've received, and so we can establish our mind to be aware of it. We develop a meditation object, or we bring up an object in the mind in order to develop peace in the mind. And we can call this anapanasati, mindfulness of the in and out breath. So the Buddha said that the one who looks over and takes care of their mind, that one will become free from the bondage of Mara. So we establish our mindfulness, and in the beginning when we practice, we may not be able to do it so well because we're just not used to it. And so we sit up in that posture with our body upright, our right foot on top of the left, the right hand on the left, and we establish our sati, our mindfulness. So this body is, or this breath is a part of the world. The body is what we say a human being that's been born into this world and has consciousness that has taken up this body. And so we establish our mindfulness with this breath. And this breath is a natural process of this body, which is simply doing its duty. But we establish our mindfulness with that breath to know it. So when with the in breath, we know the out breath, we know if the in breath is long, we know the in breath is short, we know the out breath is long, we know the out breath is short, we know. And so why do we do this? It's so that we can come back to ourselves, that we establish our mindfulness, our awareness on it, and we can see that this bringing up of this object is a part of the perceptions or memories that is a part of ourselves. And so when we sit like this, we can see the certain memories and perceptions that come up in the mind, and it sort of pulls us away. Like we can sit here and we reflect on this place or this body that we are associated with, and we see what there is there. It's just like when we work, we earn a living, we need to have a part of that. But when we have finished that work, gone home, then we throw away those duties and responsibilities. We don't take anything as a self, we've given it all up. Or we can say we make it clean right there. Just like there's a place that needs to be made clean. Maybe it's a place where there's a lot of dirt, there's a lot of things around that shouldn't be there, and so we have to make it clean. This is the same as the mind that we need to make clean. We don't let any feelings of worry or anxiety or confusion come up in the mind. And when we can stay with the meditation object, the mind can become what we call one-pointed, firmly established,
We can see the in-breath, we know we're breathing in. With the out-breath, we know we're breathing out. And so we are careful to maintain our mindfulness in this way and with all the things that are coming up in the mind. If we aren't careful, then we'll have a feeling arise that we've forgotten about ourselves. We've lost it. We forgot about the work that we should be doing right here, right now. So we can look at the Buddha or the Bodhisattva before he came the Buddha. What did he do? What was his determination like? What was his mindfulness like? We can think about this. It's said that the Buddha made the firm determination that even if his flesh, bones or blood would wither and dry away, that he would not get up from the seat until he had attained to full and complete enlightenment. So this means that even if he died, he would not stop or would not get up. So this in itself is revealing us something as well. There's a feeling of not being attached to oneself or not holding oneself as being something important, or we can say that it isn't really a me or mine. It's a state where it isn't truly oneself. It's simply the body going about doing its duty. And so this is the place where we need to practice. And if we can practice in this way, then the mind will be cool, the mind states will be clean, and we'll have a feeling of happiness arise. We can be mindful of our meditation object, then we'll have a feeling of being completely full, a fullness of heart. This is like we say, we don't need to add anything at all. The feeling is full enough. Just like if we've eaten some food and we're completely full, and then someone comes along and says, have this food, it's really nice, delicious, really expensive, but we just tell them, I've had enough. So it's that type of enough that the mind feels, or we can call it piti, which is rapture that arises. And it's a feeling like we don't have anything there at all, a feeling of cleanliness in the mind, and there's no feeling of blame or danger at all in the mind. So we can see this for ourselves in our minds. The mind feels as if it's very compact and heavy, or what we call in samadhi, concentration. It's a very firm, solid state of mind where it doesn't waver at all. So this is the place that we develop, and the Buddha, he developed this samadhi, this firmness of mind. We maybe have heard in the life of the Buddha before his enlightenment that he was going to sit at the Bodhi tree and to strive for complete enlightenment. But there was a man who gave the Buddha 8 handfuls of grass for the Buddha to sit on in his meditation. And if we look at this in terms of the Dhamma, these 8 handfuls of grass symbolize the loka dhammas, which are the worldly conditions or the worldly winds, which we've likely heard of. These 8 worldly conditions are gain, the loss of the loss of wealth, fame, the loss of fame, praise, blame, happiness or pleasure, and suffering or pain. So these are
the loka dhammas, the worldly conditions. And in summary, all these conditions are giving a feeling that we are in suffering. And so it's suffering because these states are all made up of other things. It's like we have a suffering that is covered over. So the noble beings, the ones who've attained enlightenment, they've seen the fault and the danger in all these worldly conditions. They said that in this world there's simply the arising of suffering and simply the ceasing of suffering. So this is how those noble beings saw the world, or they saw it in terms of that there's really nothing here of substance. It's all full of fake things, or we could say false hopes. So we need to then establish our mindfulness and develop it. We come back to the breath. We establish our knowing on the in-breath. With the in-breath we know, the out-breath we know. The in-breath is long, we know. The in-breath is short, we know. Just like this, we continue developing our mindfulness. There's a feeling of not worrying about the past or the future. And this is how we improve ourselves. So this, the things that come up in the mind, we can see that they're dependent on causes, and they come up from our delusion, or if we forget about ourselves, or if we think that we hold ourselves as being something important, seeing it as a self, a me, or them. So we have to practice in the way that we're putting all this down, and then we can gain seclusion. It's secluded from sensual delight, and this brings up what we call bala, or spiritual power, samadhi. It brings up jnana, which is true knowing, or jhana, which is one-pointedness, where the mind doesn't go anywhere. So these are the types of feeling that arise in the mind. The feeling is of seclusion and the mind being very refined. There's fullness of heart there, that we are full right here in this place of ours. There's no obstructions, no bondage or attachment there. And so we say this is seclusion. The mind is secluded from everything, from all the sensual pleasures, from all the unskillful, unwholesome states of mind, which we call the akusala Dhamma. So these unwholesome or bad states of mind, they come up in the mind, and they lead to attachment, to darkening the mind. Or we say that it's a part of desire and craving or defilements. So we try to put them down. If we have this seclusion of the mind, then there's no liking or pleasure, there's no disliking or aversion, because both these states aren't complete, they are deficient. So we see it in a way that we don't want anything, we don't want to get anything, because they're all mixed in with dirt and danger. This is when we practice sense restraint. With everything we experience that comes up, we try to restrain our senses in all postures, because we're not just sitting meditation all the time. The body itself changes its posture. It sits, it stands, it walks, it lies down. And so in all these postures, we need to have mindfulness, and we need to restrain our senses. Whenever we have sense contact, we are training to have mindfulness with that. So sense contact is when the eye sees a form, the ear hears a sound, etc.
when we experience these, then we see what is it that arises. Because this is where these loka dhamma, the worldly conditions, arise. This leads to all sorts of liking, pleasure, disliking, aversion coming up. Or we can say that one who's following those moods, that liking and disliking, is like someone who's not developed. They're like a little child. A child is one who's unable to help themselves. They need an adult in order to look after them, like their mother and father. They cry, they laugh, and so we can compare these states. The laughing is like delighting, enjoying, pleasure. The crying is like the opposite of that. So we see that these things that arise are giving us information for us to learn about, and it's a part that we live in this world. We'll have these sense experiences. If we have this liking and disliking come up, this is like we're living as if we're a being that has dust in their eyes still, or what we call a common folk or a worldly being who isn't complete yet. We have liking and then we have desire come up. If we have disliking, then we averse, we feel unsatisfied. And so these are the states of happiness and suffering arising. And these are like things like a fog or pollution that cover over. If we look in terms of the environment around us, then the earth, if it has pollution or fog, then the weather is bad. You can't see very clearly, and it has an effect on the oxygen levels, etc. So this is the same with the state of the mind. If it has that pollution, fog, then we don't see things according to the truth. So we need to see that when any liking arises, sensual delight arises, that it's simply just something that has arisen and we just put it down. So this is how we establish our mindfulness with vedana, which is the feelings. There's a feeling of happiness, a feeling of suffering. These, when we meet with something we like, then we're happy. We meet with something we don't like, then we suffer, we feel sad. So this happiness and suffering is of the level of a little child or of a common folk. So we need to establish our mindfulness in order to put these things down. If we have liking arise, we see that it's simply a mental object phenomena that's arisen, and we put it down. We can put it down in the beginning through having a sense of self-sacrifice, which we say is giving dana. We practice generosity, or the word dana is like we're putting things down, we're throwing them off in society. So like when we live in society, we also need to have abhaya dana, which is like a gift of forgiveness. So it's not like we always do everything right and we never do anything wrong, or that we're completely perfect. We're not. So we have some good things, we have some bad things, and we may make others feel good sometimes and bad at other times. So if we see them as being in fault, seeing them as being bad, then we won't have any happiness arise. We'll get angry and upset, but we should have the feeling or thought that just let them be. They also have some goodness in them as well. They're also part of this world. So we can put down our sense of self, or we can practice to have these types of thoughts. Then the mind feels very at ease. We feel secluded from these sort of bad mind states that may come up. The mind feels very clean. Our moods are very peaceful. And this is someone who has a mind of a high level. It's always considerate of others.
It's not going opposed to others and wanting to harm them. So we can see that in society that there's many types of people in society. Everyone, they're all different in different ways, but we're also not different in the way that we are all relatives in birth, aging, sickness and death. So wherever we are in the world, we may differ in terms of the look or the language, but in reality, we're not different at all. And so someone like this has a very high state of mind, and they won't have any thoughts of wanting to harm others or feel ill will towards others. We all will want them to be happy, and if we can, we give them some advice or even help them in whatever way we're able to. So we can see from the Buddha that he had this state of mind. He improved himself out of delusion, and he saw that the people here needed to gain benefit and that he was able to sacrifice himself. He had the great kindness and compassion to give teachings and advice to us because he saw that this would give benefit to the place right here. So this came from the very firm determination of the Buddha, or we can say this was one of his great qualities of the Buddha. This is different, or when we're talking about these qualities, we're not referring to the body of the Buddha, because the body of the Buddha was constrained by its limits, which meant that it also had to decay. But the good virtues of the Buddha could give benefit to the many. So the Buddha gave advice to the many, to us, to know what is of benefit, of virtue, and what is of fault, what is bad, so that we would know what to develop and what to give up. So we should reflect on these teachings, and then we bring up the spiritual strength, spiritual powers by developing ourselves. We have our mindfulness to know that we are able to see clearly into things. We can see them, we know them, we can explain them and differentiate from them. This is like we are living in the world with as someone who knows blame and danger, someone who lives with the loka Dhamma, the worldly conditions, in a proper way. Just like someone who lives with fire. Fire gives off heat, which can be very beneficial for our body, but the fire can also burn and be of harm. And so if we can use it properly, then we just use it in the way that only gives benefit to us. So this is like we live and practice in a way where we have mindfulness and clear comprehension, knowing things according to the truth. Then we will live in a way where we don't have any blame and danger. The mind will be very clean, or like the Buddha had overcame all the greed, hatred and delusion in his heart. We can say that this was like he had no more heat in the heart. It was cooled from the fires of greed, the fires of anger, the fires of delusion. And all these fires mean that it causes danger and destruction. And this fire is within ourselves. So we need to reflect on this. The Buddha freed himself from these fires of greed, anger, and delusion. And so we need to practice following this. Even if others come and say bad things to us, they harm us or they dislike us. Even if when others came to dislike, harm, or say very bad things to the Buddha, he didn't have any liking or disliking. They said good things, he wasn't
moved by that, into liking. And if they said bad things or did bad things to him, he would be indifferent because he would see that it was their own suffering, that they just simply weren't free from those fires. And so even if others come and say bad things to us, just be indifferent, equanimous. It will cease on its own. So in this way, we have a feeling of consideration for others, of friendliness, and of loving kindness to others. Then we can be in any posture, and we're practicing in every posture with restraining our senses. Whenever the eye sees a form, the ear hears sounds. If ever there's praise or blame, people coming to praise or blame us, then we just simply see and know all those conditions very clearly. We can see that it's their own suffering, that they're simply not freed at all. And so we're able to accept the whole situation, the people around us. It's just like something that we say is maybe poisonous food. It has poison or danger in it. And we just say we don't want that because we know it's a danger to our health. So even if people come and say bad things to us, we just say we don't want that because we know it's a danger to us if we hold on to it. And in this way, then we're able to escape from these worldly conditions that we are in. Because these worldly conditions are a part of this world that we live in, a part of society. So they wanted us to be all-rounded in our knowing of this. We can see the different societies that we're in, the different social groups. We have the family group, the suburb, the city, the larger country. So these are all groups that we're in and that we practice within. There's a group of the Sangha of monks, which Sangha is made up of certain things. We can say that it's made up of certain virtues, the noble virtues. There's a virtue of sila, which is an adornment or morality. The virtue of achara, which is like manners or behaviors, and made up of views or right views. When there's a gathering of 4 or more monks, we say that this is a Sangha. So the Sangha is one who knows about the world, or we have to be ones that know about the world, which we call loka vidu. This is then knowing and living in the world in a way where we have no blame or danger. We have mindfulness to be very careful of ourselves. And then this is someone who can have happiness. So we all have been born here as a human being, which is considered a very excellent wealth. And so we need to develop ourselves as human beings. This is a very good opportunity that we have to grow in goodness, to grow in the Arya Dhamma, the noble Dhamma, the noble qualities, which is the highest qualities and virtues of human beings. So this is the development of sila, samadhi and panya, morality, concentration and wisdom leading to vimutti, liberation. This is becoming free from all that covers and binds us. We'll have a mind that is secluded and has inner peace. So this all comes about through our own training and development of ourselves, through us developing and having the spiritual qualities, strengths and powers. Then we'll see the great value that we have, or the potential that we can gain by being a human being, and will be a complete human being. So these are some words and advice that I've given you for today, and I rejoice with all of you that have come here on this occasion. ท่านธัมมยามโอวาดกถาสาธุกะรังกะตามาเสสาธุสาธุส
สาธุอนุโมทามิ สัพพะโลกาวินิโมนโตสัพพะสันตาภวะจิตโตสัพพะเวรามติกันโตเนพุตโตจตุวะภวะสัมปิติโยวิวาจันตุสัมเตภวันวันตาลายโยจงเกติกายโยโกภวะอภิวานตันเรียนสนิจังวุตามปัจจายโนจัตตารธรรมาวัฏตันติอายุวันโนสุขังวะลังอายุวัตตะโกตนะวัตตะโกสิริวัตตะโกยัสสวัตตะโกภลาวัตตะโกวันนาวัตตะโกสุขวัตตะโกโหตุสัพพตะตัวกัลโลกปยาเวลาโสกะจาตุจุปัตตวะอเนกาอันตรายาปิวินาสันติจเตสัสสะจยาเจติตานังลาปังโสติปะกายังสุขังปะลังสิเรงอายุจาวันโนจะพอกังบุญจยาสัตวาสาจะอายุจะชีวาสิทธิปวันตุเตภวัตุสัพพมังคลังรากันตุสัพพเทวตาสัพพมุนตานุภาเวนัสสตาโสติภวันตุเตภวัตุสัพพมังคลังรากันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมนุภาเวนัสสตาโสติภวันตุเตภวัตุสัพพมังคลังขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสสตาโสติภวันตุเต สาธุสาธุ